Сухал үрдік бәхес кластақ бағар құптала алдан онна леохмалу ғығар бәлетінер. Ұрыты режим кемігер өйіргі тақсыл бұл күтші бабылынна. Нүрбалу ғығар сөйі ғын бәлемнер кампания тәрілден өлі әбіті бұйыл бөғансылы. Тәсірінді бітті әқілетін бүйінгі беріктен білсі. Қарбақ жеттен көрі программаннан саңа төте тәстақтас жиыннам кенегер өлі ғ Татылығын кенегер өтік көлге тұпсығайдық тұттан олар осылын чәршетінен ұлысқы рағырды үлеттен көгілілер. Аммаға Сақа Республикатын Роспотребіне зор салатын бірісті бітелері лонқы ғығынан жон ахыр түхер сердерін көрділер. Бахартан сирақтақ болу ұраты рейхеме республика 11 ұлығы ғаритені жақусқа білдерілден тұрар. Манетенге сұхал үрдік бәхес кластақ бахар құттала алдан районын қоты түгер, оны лөхмалуғын соғыру өттүгер білетінер. Ұраты режим кемегер өйіргі тақсы бұлғытшы бабулылар бахартан сирақтақ болу бұрабаларын кәйтшілер административной онна қолуыны петнеске тардылықтыра. Бүгін сарсырды 11 өйір бахарын ұмылардылар, зондировщик самолеттар ардағын ұран сағалатылар. Антон Якутлес ресурс терілттеу әбілі өтәғі салатығар отутты өткі хевлелер. Айырға бахар тақсыр түгенігер, хәтті тұрақтыр, хәтті темір көлі моторды бәлем тұралылар. Құрана қатенкен нәулі хәттер бұру тақсытын бірі-беркелі самолетінан ұлу сирен отын кәрелілер, оты бақсатшыларға күхінлері, сайынлары бұланына қалбәқ үлі барды. Ол күрдік байыстыр ойырғы оты тоқтытыр, харыттары минерализованнай балаханы тұға солу иен ұрға өренілер. Күйі оғу әрчеділер. Оны тәңе бұйыл айылғыға Христабыллақтық сұхын ғарға ұңырар ұғуяр отут баннары иллелер. Кәндікін ұларға ұтықтан әрәкәт ебіт. Жон бұрғыттан хин ары тоқтадылар, жон білелілер. Оғын өтеңі әрәктәк болуқтарында да, баға яқын тақылым екірілі тақасы жұбыттары. Бұ әтіндер мантан Kalinya hilal gak bihir bahar darbut takar bolder. Jadi tuhatan beting kenambaran bahar takar lebih etinghaan. Awal istakaran alaga patrul kena ikutar. Wana tempat ziroka bayi betiannya bertuju temi kalian teroronan sue. Turgenik takar gadiannya bahar bolbut sirga. Екітігінші 19 сылттан алыроса кампания ойыру түйіні чүлігер түхеріге үленіңдір. Оны республикаға питомник соғынан қақияқтары чүгастағы регионлардан атылған алырдыр. Жолығын Сақа сірігер мағалардыр питомниген ұрар бұры егі көгілін тәнінтен әрер. Екатерина Мосова салғыр. Күйоқ сұғыны челгітер ойыру түйіні қаранныр чүлігер түйірер алыроса кампания солталақ бірегім ұғын сыралақ өлем. Олин Россияны ұғықаларын сібіпде асалатын биологиске проблемаларға оны Крелита зонаға институтын күтті бірге ұлсыбыттыр. Үшуанайдар түйімақтерге араран кетен күрелілер, шуалан туыстақ борға қандық от үйінерін бұхар бұттырам, оны сақасырын тыйыз айылғатын, өңірік күйағын тұлыяр семелері ұспыттырам. Білігін батыншыске саатқа селестері тардан бір қарыз ұхабыттыр. Атын орайонтын бейгі сен саатылығар бұтып күрі проблемаларды апыт, осы мен транспортировка кемегер. Тойда кенелер тұмны халғыңға көйіқті ақтыр. Сен сылар бұт, онына тоқ наға үр закрыты месті ағырты ақтырна кенелер өлі өқтірін сөп. Олен оның бұл батындар күрді бейі бұл бәбіті республика бұтыр, Лухан питоны бар бұл күрді бұл анақ бұт. Алыр оса, олен бейі бұл коллега түйерсті бі доғыр, янсы сараны күтті кенелер білім бұхар салар. Қанлық үнәйелер ұрдық бұлықтың сөйбі. Экологическе барыл үйдінен үшуанайдар алыроса кампания соғыруыңы ұшастығыр экспедицияға сылды бұттырам. Оны 4 квадратный метр еңне ақсырген опыт ұйтан сүйірбі арас оту үйінер біттірем. Үрін отторынан біхеге үл бұппыт ұлымқа колосник ситниковый ден хақахерегер үшуайдық үйінер. Қақырын отын, онына жүстіне әгіребен жұты дейін, онына ғамай жонлар үшөйдік білер, біз келініце ғауыпты дейін от бар. Онына ол отторға әбей біхеге бұбу ойдар ұғықтақ бұт, амбастықынан ғыл бұт, адашы бұт. Олыс түргенлік біхеге күріс ұңырғықтақ бұт бұт тұртын. Сөп кендер, оны үккенен болана қылғас біреме ұққардығар, хитенлер семе берек сұқтақтыр.
Кыалан мөлден бөбейдейін күрі истерімігер бұйға қақияқтар үйінен үрден барықтырам. Оны кен сірге көрдіқтірінем, сатыру қойу лавалардақ тиіт оны бес маз қария қатын сірге дейіқтірем. Итіннік Алыруса компания науқаға терегірін, сақа сірегер мағы олырду, ойуру чөлігер түйері самай көжістіақ нематын тобылан тағарығам. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Нюрбалуғы ғарсуығы ағын білімнер кампания тәрілден үләләбіті бұйыл бәхіз сыла. Үхүвләтті әтірәхін әқтік баран ұлыс лақты оқтыра бұқығын әме барамыттыра. Бұйыл тәрілді ұлар үйінетін әме бәйталар дұбыд бұрдығыттан сеймелен ұған сағалаты. Тысырын түбікті әхүлетін күніне Антонова білгенлерер. Нюрбатағы сөйхәғын білімнер кампания үләйттірі бұйыл қар қалың болын. Бағаналары қағынғытағыр дөр көрінлер сиккаттар ұйтығыр, семеғы ұйтығыр үләләбіттірі неделі болла. Түйіндерік кісменінің үләлән номно сүйсшіғы ғасир ұғылы бұд. Барыта үсіз бұйығын ғасирге бұрдығы ұлықтақ. Түйін ұспап бұд, оны көрі өкі пастаяна контролу ұқынады бұд. Негінің күнішкі жонлары халылар түйін бола дейшкәлі әндаққа бұд. Бес перегі бөлі бұд, бес студенткәдің үләләхәдер бейдірі правалақ. Ол основны түгі көрер, мен бәмемі правалақпын тейге тәгігі жағы бұд, оғылыры тұрақтыр көтін Бұйылғы ғығы әкі сылын бәйлері үйіндер бітсемелерін тұттасыл жалар. Бұ білден тұрар сығыныр дүй тұрар кәмегер ордық табы қастақ. Маннық неманнан үст түйет сыл тұғаны қасөп. Әл бағылла отым алтын түйет ға ғырылан тұрар ол. Бұйыл түрді сыла, әйгеттен патсиямын ұруқтақ бұд. Оты үшін үйілі құдық. Қаллан тұрдағына тұқты мәдәбәт әтін бүтір еқпітті емін. Нұрбалу ғығыр сүйеғағын білімнер кампания әлбәқсыллағы отолордуға ме қағызда сылын үләләхір. Оттың ұлы сүрдінен әлбәқсыллағы отол бәтіге қодуғаны қойынларыға ме бұланына ғолы барар. Қодуғаны қойынларыға мүлі бара тұрар. Бұл Нюрбинске қармовай кампания бұлырын 6 тонна хеме қомыян ұрыйонға 6 тонна хеме лақпет. Бұл хеме бүтінен беге хирі таңастабаққара ұғар вереді ден. Мен бұл Нюрбинскен қармовай кампания сиялқыта бар. Бұл манан қодуғаны күхін хир тоңғыта туақта ұспып бұд. Ол ұспып бұд бұл кәтән көрәдже бұд. Бұл ғытақ сұйтын аға жүгей. Нұрбол ұғығыр бұрдық ғыта түміктен нағына сүйлеске оны сен ашқа керектірі. Маны сәрге бұйыл ғыттан аны мәтшеріңдері қойынларыға. Саңа бұрай ек бұғытнан бұлан ұлынанлар бұттүгір әме үлі сағалыныға. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Нұрба. Саңа сәргеқ көстеулі ақтас жиыннам кейінігер керді. Фардевін тәрілтәулі әттірі бұ сірге тұрғбұт қарбақ жиыны көтірен сірін отын растан төте тәсті әқ жиы бастығы сылайатын бұлырын батшыларға түхәр біттірі. Саңа жиы қарбақ жеттен көрі программаннан нам келбәйер кейінігер Ленскай олысыға бар болла. Жиы опсая түхін жалты үстен тақса квадратный метрі еннәқ, квартиралар қостыра бірттен үске дері сұрақ квартиралар үккеде балконына ақтар. Қағайттар квартираларын сіребей бұғытынан талылылар, онын саңа жәлерігер аң маңнайғытын үктенілер. Сіребей оққанда сөйбе бәхіз квартираты бәхіт бүкейден тұрамын, хабыз саңа. Тұқты жүйей бағай өбіт астынным, көстіуді жақай жүйей өбіт өйетті донум. Бүйләрі сәсеткім, Анара дебіт бәйім түгім ұрқы сәсеткім болы, Антонина. Аға, ұрымны мені дөр болып. Астынным, ұрымны берек деге түбәсіде мен түгім балкомы. Үчей бағай айылға, менде бі күдіп, сұрды күчей бағай де. Сақа сірегер Джон Серге сүрағын электрокардиограмма аппараты ғармелуенттен тақсата түхерен чинчей біттер. Бұрайығы сүрақ тымыр ұрытын әмтеркен бұрастыра националнай барыл итінен сүрінілер. Білеген сүрақ ұрытын түргенлік бұхарар аппараттар барар ойонға балылар, мәлтоқ соллақ естіақ сірге үрбалта балығаға бұйығын аппарат қолбан бұд. Оны бір тихікке керелілер. Оның сүрақтары ғалдыр жан түгірік суққаға, регистрацияланар қықтақтар, оны кенелер екіға аппаратқа түспіттірі. Бұға кейін балығалар опыттақ бұрастыры ғартиер. Бұтығынан бүгінгі түгірік астолғырытан аны сүрақ ұрытын әмтерге оңығы өй туханылықтағын ұйдылар. Искусственный интеллект бо айлан холобра бо экогену тюхер битин бейта уже компьютер соттан ыртан бо кихаха патологиялар, бо кихаха кедебил нада, бо кихене пересилия ханада, бо кихене маннығыты ханада генетер, ойлы бо кихе норма. Олы бетер бихи бірағы уртиннай бо простан үлетен лавыт, онна самай бо главнай бихиге профилактической, онна эмтир үләға болғымтыны урамыт бірағы онна нагрузкаға ғытықтақ.
Кин коротко бетен рассыятага кербеттер обсостоларын культурный, спортивный, реабилитационный комплекстера алтоан бесылах юбилеюн белетир. Эрге клуб тыхынча 905-ын тоғысыллах катутулуута, онтын билеген саңа джейға. Характерны мөлтоқтык көрер жанғанан спортивный онна усыран секциялар кейділер. Бетен рассыятага кербеттер обсостоларын сақасырын ағы салатын бірседателя Ибрагим Ишниязов ехтенер бетенен. Тустах комплекс үгіз қырағынан көрбеткеге бағасынаты толарыгар маңнайгы үктел болуға. Сахасиригар мостан бары манна бүгін улхан манна юбилей клуббыт. Беген тоғысылаға үйля кирбет әрге клуббыт, мас клуб. Оның бұйыл 6-15 сылы барлы юбилей болар. Оның бүгін дюннар бұ республика үрдінен дады центральный Москваттан кәлен көрсен мана бұ бірге бары мустан бары бірге тұтуған бірған екті бұд. Икитэхэнча хүрбэ түэт, хүрбэ бе сөйрэх салыггары республикар дүгі өрэх кахалыргар бе саңар тэхэнчаттан тақса бюджет месеті күрілінне. Мантан түэт тэхэнчаттан тақсата Котуглуйынге федеральный университетка. Бұйыл анал байынын жай кытты лақтырыгар, оны кендер оғаларугар. Опсай бюджет месететтен уан бірғыннақ туспа квота күрілі бүтэ. Маны хатустақ квота бакалавриат, оны специалитетері программаларыгар сығыннақ. Үрдік өрек қатуттырсыға бұйыл әлбәбіте 5 өрек қығатыгар документлары берек қасып. Татталуғын кейнеге рытык көлге бұйыл тұпсағайдық тұттаналары осыла білдерілден тұрар, бұл сүйіннен итенне әйелге манчаран юларынан сетімнен ұлысқыр ағырды үлетін көңілілер. Жанна Бурмистрова, Салгыр. Федор Ахлопка фатынан сыңелан паркатын кетегар саңаны кытта әреге тәңенен әңірдігер. Оны растыр тұғытта нейлек жағалтатын онына сарыл культура кейін үлеттері күргөмінен тақсан субутынниктер иделер. Әрі жон қаппы тоқтубут мастары әрі бән чөмөктен тұтама сыңаға тиеен істе. Нейлек ұлыс тәрәңдергер өрі бір сөбенен кыттар жақтар сөбете бұр ағырдығы әме өрінен кыттыста. Я бы хотела Ытык көлтерәңірінің бастыңыны кейлен сағылан өрі үлі бүйігір сылджар сарылылар маннық қарының іппарынар күсті әуләне әме көйі құты тұталылар. Қаппыт мұжыл абалдығын амыннердің барыта көріек бітірі әртігер сол күтігітігір чөміқтіні оғысты. Кыргыттар сыралқан күяғы ақсы баққа парқа бұттығытын растан кәбістілер. Бо парка ден отан этергалы бо беге оты көлбит кинигер турасыр. Аха, анам болана хас бирди кихе манан ахар, аха, хас бирди кихе манна жарыктанар, анам болана бо беге парка бут жақчы даны ұрас, сырдык, аха, салгыннақ боларыгар, аха, бары тәрілттелер да болын, бидділен олықтақ да болын, бары кахалға бут бир болықтақ, аха. Джон сыратын сылбатын уран растабыт үлі үгірікін ұйыппыт бары да сөбілен сылджар сірбетін растық тұтуыққа. Оғытыттан әменегер тие қас бірде кей қарыстабыллақ сығыныттан, қомына әмене сылджарыттан үгіз тұтылықтағын өйдіққа. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Татта. Сақасырен сөмірді мет командата болары тұрар Азия олары спортивная нюларға тәтімнәқтік білімненер. Бастықы командаға 205 әдір спортсмен хүрбеті өт спорт көріңер керсияқтыра 12 командаға сүйісу оныға хүрбе 1 спорт көріңер илін кәлін түсіе. Сынатабын бөдің спортивный тәрәхін 5 сайын хүрбе 5 күніттен 6-ын 70 күнігер дері ғытылы. Барыта 239 метал комплега оныңуға. Бүйге бұл сақабысырын первенство республикаға барларын көріктейлері ұйтамы қаманда бұтын атбордан бүйінгі күнде қажы бәлімден ибаратырлар дейін. Әтекім барауын білігіне тұрымынан ұттан сақабысырыға арманда жекускайға қаста ол ұстарынан бәлімден ибар баратырлар, оны ұттан атын көріңдер бет, қорық көріңдер бет Москваға, Алуштаға, оны Монголияға бәлімден ибар Бұл кәлер ойнуларға бүйге оғылар бұтығар әріне бет.
Сайсары округар турар спорт комплекса Азия оғыраңылары талару бәлем көрсе. Леген косметическая үлі онын мебель хомуюта халла. 2500 квадратный метр енне хабиекке художественная гимнастика, бокса онын эрчилли салалара келділер. Санаттаха комплекс демография национальный біргек спорт олық нормата федеральный барылын етінен олаққа келді. Манна Азия оғыраңылар волейболға күректі хектері күректкенне салғы 90 номердах оғы спортивный сколата бар болуға. Это историческое событие в Сайсарской округе. В Нахельнинах округ Боларнан Биллер, он там в школах Барда. Тут в школах Бехеса школа адаптивная школа Бар. Он там в Бехеге Китехеве, он там в Бехеге Директорнарын. Антон волонтерды ролардар хотугулу улинге федеральный университет обсайдарын капитальный ремене мет үміктенен әрер. Туста хуля мусыстары бүтюте сағаланан білеген объекттер білемнері тауған бес бұрығыны тәңнігер. Маннал бордары тупсардылар асфали тілгеттілер етенін естенелері араңа сере жүнінен расқалатылар. Маны тәңген жейлер тасеттілерін ремене әтілер манна анал альпинистар өлестілер. Білеген себеккелері оларды үлете барар. Линолеумлары да косая, орон, олоппас, ыскап, улары да, онын үле олық көсте орге тұрар. Бу детязия олыра сынненаларыгар надалақ тенеме бастыға тәске комната ондыға бар, комната досуға ден, онына тоқтарыңын, массажный хосторыңын ден бар болалар на втором этаже, онына на первом этаже, білеманның переговорная комната ден бар болар. Ақсыз Азия оғыларын уатта таттал оғыттан аяннан келен бүгін чүріпчіл оғығар үрілі бүгігі көрістілер. Сихилил ұстағыстыр бөлік бітсірдедар. Спорт онатынан аттынар 9-9 чүріпчін жоңығар сергетгер бүгін ораты долғытулақ күн болла. Роман Димитриев, Павел Пынеген, Александр Иванов күрдік сақаны ар-сарға атырдывыт олимпиада ходойдорын иден тахарбыт жылу тренер Димитрий Петрович Коркин үлелебіт қамсабыт томтырыптан Батур Рус стадионынтан Азия оғыларын отын эстафетатын сағалатылар. Барты 4 километр ұсталақ аспал солыстын сүйрен кейін болу сыққы түміктетілер. Бұ бүгін беге оппут чүріпчілу ғығар кәлен эстафетатын Әйнегетігер өссі тоғыз ұлығынан хаджабыд. Азия ғолыра онығы күтті қазбеді спортсмен олығыр ұмнылыбат кәрі бәлі түгені қалырыр. Оның саңыда күтті атчыларға бастығыда онығы күтті лақтаргар ораты долғытулақ. Дети Азия ұнығыларығар бастығы международный стартар бар. Сетихи әрі тосқойдың девалар. Бәм қаманда бар. Сақа шері қаманды Лично мне хахалубра дети Азии идубля дах огоханабар нахачуга ола хрдик идубля на халан халбат хлубра бияка эти отчитава Михаила Ефимовича Николаев дах улуханда политиканы итан бригин ол халканан баран мин хлубра благ тасубутан бастыги дети Азии благын. Чырапчылу ғыттан байылғы оңыларға барта отут бир оғы күттіға. Онын оңы тұғына чырапчылу ғығар күске білілер. Түрінден волейбол, легкая атлетика, тұсту, национальный манага бория, онын тағынан настолны тенниске мекеттар олдық бұд. Онын тұн бейге оғылы бұдыр хүдді алған сетихилері бағыры бұд. Күрақтегі отын үрілақты көрсіген иттен оңыларға күттар оғылыру алғысты атылар. Александр Федотовағының спорт орағайғар пресс-конференция дәрелініне салғы күрек ота ұз алданға ернады. Аны Сменова, Альберт Пудов, Чырапчы. Бүгін аммаға Сақа Республикатын Роспотребнадзор салатын представителері Олонқа ғығынан Джон Ағыр түхерседерін көрділер. Кенелер Инакенти Шверген атынан амман әлеген культура онына сыңылан паркатығар. Саңа тұтылу бұтқар чоппалар түхе санитарны нормаға петтілерін білістілер. Ол күрдік манна Ағы өлі қарайырлар дарханан тұруқта ақтарын ұу сетімен үлі сонарғанан мүтсердері көрділері хеттілер. Маны тәңгі әлжіттар түхер Ағыр сетдері керсілджан. Санитарный норманы тұттуғу, ағылық қайсыстуалақ болу тұғар бар, әрдебілер тұғынан кепсеттілер. Күнекі саңарығар Роспотребнадзор қамығыетті атығыны әргені тәрейер, ағы үйелі астыр тәрелттілер, урбаниттар күттілақ семинары тәрейді. Манна ұғы қақан өлінер асы өл продукциятын тұла тұғы саңар әрдебілер кетбеттерін тұғынан білгенлерділер. Ұғы қадері қамығыетін түхер местеттін ағылық қайсыстуатын кәтен көріуға. Он тоғыз объекті түхер ектағы жандары. Кетбетгілдіктері.
мында 12 века хатыртақпыт. Мына бірген медосмотрдары нен бара хаджалар, прививкелі хаджалар. Түйлі бара тұрыр. Мен повардар бітті нен анализтерін етті біт. Қоракқа, централизованы. Мұнаттан қарчевкалар бірген мен бияқа цигласывания хаджалар. Бартыттан түрдентан таққа предприниматель көттен бағарар атыйды. Мұнаттан аккредитация ағақтақтар. Горный Лугар был урбан слабилерлен, он носил нахтерегини густики тихтера. Букиннерге ан бастыгатын лохтоқ айын тутан тахарачылар орталарыгар өйдебінню конгуқтарга күректі хейтерейділер. Билетуген лохтоқ продукциян әлбетер туризмы сайынар сұрықтақ болла терегине айыда нагавицына сұрытта. Олуска туризм сайдытыгар келбет ылжеттар өйдебіннюк бәләқтәқ, үті өйдебілләқ бараларын сетехер сылтын. Айыр таланнақ жаны түмен олус олығын серен отын көпсер анал сувенирны оңықтарға ан маңнай көрәк тәрелінне. Бастығы холыны бұп болан нәхәлбі құчайсының болады, қуанчы құчайсының бар. Хұрықтар үші бәтік бәлімнәметтер. Чорбатон әдей қығып, бұ центр дополнительного образования олар құтта үлелер. Терлите бит хаста халба хажартанар бо тиеманна но лиген тур костюм нигер кинер сувенир дар тупса нигер оннотон бихе хатуристарга олус табгастах атыга барен септи ханан саналата бит бо бихе открыткалар бит сувенир открыткалар бит сахасинан туна бар гону гунан туна бар а так дальше атын олус тартунан амараркана бит нам игер шоколад бар Була жена станоком робот, а рада на котором на котором толкуй дан бейдом робот. Во холовор сетах ароматизатор, мане масинага джига ок яхаб. Быстапкага джекерген нянкытта келлер. Алексей Ефтер джекергеттере катын ұтыттан ұтағы, сийіні рөхсордан ұттан қатырлыбы балыка қалан бастың гастро-сувенир номинация кайылақтарынан болулар. Сийінеттен келбіт бұл солығы тұқтары сордан нұры каптегіна бұд, онына бұл қырағына 100 грамм ғына бұл атылы бұд каптегіна бұд сәп. Кені маразилкаға бір сыл хроніз болын сәп, онтан қала денекка сүрбе сұтқаға. Например, любой турист тастан кәлігіне бұл сийіне үріскүт үрақыт туға балыға қандығы детіғана бұл сордан мұтынан кен тұтта бұд, онына бұл маннық бәлік ұнық бұдын сәп. Семен Данилов атын оскола әттіс қылағын өрнәчті Герман Бережнев номно Россия тағымнақ индике қарды юниордыр көріктерін қойылаға. Бұстапқаға банса жаппон технологиятынан үйінерілі біт бірджігес мағағалан кепсен 5 тұғыншала анал берейі онына бастың сувенир автора атылыла. Бұл деревия банса ден, оны бәті философиялақ, оны нар қырып олы. Оны иеті қырып олан селек қырып олар, олы наға үмет, нар қырып олар. Тәжі тұрғынып, полкаға, верандаға ен тұрғынып. Олу сайдытын олығын жағын кепсер өйдөбіннік сувенир оңғықтар сайды тұралар ғаранан манны көрек сылына айыдылар ғар бұланынна. Айыда Нагавицына Иван Слепцов, Горнай. Күні төмек түр соны мөдетінік салғы сәмсі рубриканы көрергіті ғарыңырауын. Әтенге болын көрсек қадері. Үте күн болды. Бұ неделеға Евросоюз парламентігар бұвар болуқтақ, ол бұварға Россияны күтті келсені Украинаға көміні ағайытан бағаратчылар, оңға қаңас көстер, тақсан кәлектерінсі. Қолыбыра Францияға Марин Лепен халайыры националіне қол бұғыға балайдда қолығылара болуден хабағалылылар әбіт, Макрон партията үйіс местағы тіксер дұфуқ студен тоқ қолылылар. Социологическай үйтік 33 бұрыған бұ Марин Лепен декке жонлар өйе бүттірін кепсір, Макрон халайырық полицетіттан 2 түгіл әлбәқ қолығы жон берен бағарар әбіт. Қаңас күштер социалистар 13 бұрыған нақтар, қаңас Франция дейін ағыз бұрыған нағыт. Макрон ол егінде бұ популисты ғана алақ күштер бұл азық әлектері дейін ұл қандық айманар. Германияға шолсу әме ұңа онына қаңас өттіттені қалылар. Төхәдағаны бұл салайыр қыдығыз, қысысыз партията, коалицията қалы детелдер. Германия альтернативата ден партия 2 кәлен сөбі, 15 бұрығаны ұлға дейділер. Бұ а үбі бір ғылаққа 6 бұрығаны ұлбы тәйіп болғаны бұйыл 19 бұрығаны ұланлар күғыралылар. Қаңас күштер әме 5 бұрығаны ұлықтырын сөп, сара ден жақтар бұ сәрейін тоқтытуыққа ден ұрыққаттан әтер. Марин Лепен бұ онына сараны Россия декке ден бұрыддаталылар, Динер төрді төбеті омық интерия манна хытар бұғылақ, оңа күйістер миграцияны ұтараллар, бұлас қырыныстана ағас тұтан наға әлбақ мигрант келді дейділер,
олохтоохтору хулаяргар тийде диллер аны үлеместетин былжыллар деннер бу уңа күстер туросаллар. Аны хыанар дүйтурар, тәлеттелер хабыллалар, кризис аңныр, олин шолсу онна макрону доғлон кустар деннер аттылар, атынлык аттаққа бу жон иннилерин политико түгер кылгабы талаяшлар ден атеққа. Германияға онны Францияға бу кенағыс бұбарға жон киннери өйәбет болу дейлер, бағар ол ехінті бас баттақ баралдары болу дейққа бұ жонлару бұтуынан политика хұрияр, чақчы бұбардачы ханаты олары бұт болу оқтақ, бәл бұ олыңнюға ұйтығы ұппыттары біт, евро барометр дейін, 12 дойдуға ұппыттарыттан 9 сұлай 6 бұрығына Украина көйе дей біт, 19 сұлай 5 бұрығына Россия көйе дей біт, 37 бұрығына әйліхи болуға дей біт, құрыдачы 4-10 бұрығына бұ Европа Украинаны әйліхиге иджақтақ теннер, бағаралылар әбіт. Оннатон бұ Украинаға сәрі сәбін берің-берімеяң дейтчілер атын дойдыларға жыңар тәңнен көрдіққа тәң-тәң оғыс болығана, Венгрияға 7 бұрығынынан, онна Словакияға 13 бұрығынынан, Грецияға 19 бұрығынынан, Болгарияға 31 бұрығынынан бұ ұтаратчылар қуғараллар әбіт. Олыңыттан бесі яғыста, әті бұрығынлары өссі дағамның ұлары бұта болу дейтқа, онна бұ Украинаға бола тұрак кейсияға Украинаны өйен бүтеққайын дейтчі ақсана әбілді біт болуқтақ, оны бұ Европарламент бұйбара көрдіруға. Аныңызғы береге көрсіққа дейді. Кейі болан керкейін.